Tere, head motoratta ja mootorisõbrad. Eile, kui Laas mulle helistas, siis ma mõtlesin, et millest ma küll teile räägin, et kõik sellised tegevused on nii tavapärased, et äkki räägiks ATV-st või räägiks mingisugusest hooldusest, aga siis hakkas mõte kerima ja tuli neid teemasid nagu Vändrast saelaudu, et esimeseks teemaks siis, mis mul pähe tuli ja mida ka vaatajad on küsinud, on süüteküünlad. Ja süüteküünal iseenesest selline lihtne asi, mis paneb siis küttesegu põlema, küll aga on nende erinevus päris suur ja sinna juurde käib päris mitu teemat, alates siis küünlavõtmetest ja lõpetades võib-olla siis kinnikeeramismomentide ja küünalde üldise erinevusega. Hakkame siis pihta äkki sellest, et selleks, et üldse küünal kätte saada, selleks on tarvis tõepoolest siis küünlavõtit. Kui me oleme harjunud, et padrunikomplektis on meil selline kas siis 21, 18 või 16 tähisega küünlavõti, siis neljataktilise mootorratta puhul võime me kurbusega avastada, et selle võtmega pole väga palju midagi pihta hakata, sellepärast et selle võtme seina paksus on nii suur, et see võti lihtsalt ei mahu meil neljataktilise mootori siia küünlakanali pessa sisse. Ehk siis tihtipeale mootorratta küünalde eemaldamiseks tuleb marssida näiteks motopoodi ja soetada endale üldse mitte kallis 6–8 eurot reeglina maksev spetsiaalne siis õhukese seinaga küünlavõti. Kui nüüd vaadata siia laua peale, siis neid küünlavõtmeid on siin laua peal terve posu. Need on teenindusest võetud küünlavõtmed ja miks neid nii palju on? Neid on nii palju just nimelt sellepärast, et küünalde lahendusi mootorratastel on hästi palju erinevaid. On neid samasid õhukese seinaga võtmeid, mille pikkus on erinev, vahest piisab ka 5 mm pikkusest erinevusest selleks, et ühel juhul saada küünal lahti, teisel juhul mitte. Vahest on tarvis sellist küünlavõtit. See on nüüd ostetud spetsiaalselt kunagi KTM-i jaoks, kus siis asub küünal eriti kaugel sügaval põhjas ja on keeratav siis number 14 võtmega, ehk siis eriti peenikene. See küünal on mul siin ka nii-öelda kohe reaalselt näidata, ehk siis tegemist on sellise nii-öelda esmapilgul motomaailmas väga sellise natuke kummalise küünlaga, sellepärast tal keermeosa on tohutu pikk ja siis keeratav kant on tohutu pisikene. Kui te nüüd näete, siis ma surusin üsna kõvasti selle küünla siia võtme otsa ja küünlavõtmed ongi eripärased tihtipeale selle poolest, et küünlavõtmel on sees selline kummitihend. Ja see kummitihend on milleks hea? Kummitihend on hea selleks, et selle küünla saab selle võtmega ka välja tõsta. Ehk siis kujutate ette, kui see küünlakanal on tõepoolest umbes nii pikk, natukene ulatub seda võtit siit välja, siis mingisuguse sõrmedega väljavõtmisest me ilmselt väga palju rääkida ei saa. Nii et küünlavõti on tõepoolest esmane asi, mis siis on vajalik selleks, et see küünal nüüd kätte saada. Räägime kohe ära ka selle, et kui see küünal nüüd sinna tagasi panna, siis millised on selle nii-öelda kinnikeeramise eripärad. Esimeseks kinnikeeramise eripäraks on see, et võtame siit ühe hästi levinud, kõige levinuma küünla, mille tähistus siis Densol on X24 EPRU9, NGK-l on vastav tähis DPR8 EA9 ja see on nüüd kõige levinum küünal üldse mootorratastel ja uuel küünlal tahan ma näidata seda seibi, mis siin on, tihendus siis seib. Tihendusseib ongi selleks, et ära tihendada selle küünla ja silindri vaheline ühendus. Ja kui see küünal on paika keeratud, siis see seib deformeerub selliseks peenikeseks. Ma arvan, et see võrdlus on täiesti kenasti siin nähtav ja adekvaatne, ehk siis ühel juhul siis deformeerimata uus seib, teisel juhul kinni keeratud seib. Kui nüüd pöörata tähelepanu selle küünla keerme jämedusele, on ta siis 10 mm, 12 mm, 14 mm, siis kindlasti küünalt ei keerata kinni sellise jõuga, nagu on ette nähtud nii-öelda standardpoldile M12 või M14. Et näiteks 12 küünal on ette nähtud keerata kinni momentvõtmega 18 Newtonmeetrit jõuga
ja kui seda hakata pingutama siin mingisuguse 2-30-ga, siis võib tulemuseks olla see, et keeratakse lihtsalt selle õrnalt alumiiniumist silindri pealt keere naturaalselt maha ja siis ootab juba suurem remont ees. Nüüd küünlad ise on üsna erinevad. On erinevad keermelt, on erinevad siis keerme pikkuselt, on erinevad võtmelt, mis seal kasutatakse ja on erinevad ka materjali poolest. Tihtipeale küsitakse, eriti sellise R-tähistusega rattaomanikud küsivad, et ma tahaks iriidiumküünlad peale panna. Mis siis see iriidiumküünal on? Iriidiumküünal nüüd võrreldes tavalise küünlaga, need on muideks praegu 2-1-1 võrdlusega küünalt. Vasakus käes on mul siis tavaline küünal ja paremas käes on iriidiumküünal. Kui seda elektroodi vaadata, siis elektrood on tohutu peenike. Iriidiumküünla põhiline point on see, et tal on pikem eluiga. Ja mõnedel tsiklitel küünalde vahetus ei ole mitte 10 minutit, vaid 3-4 tundi, kus tuleb demonteerida ka radiaator, lasta välja jahutusvedelik selleks, et üldse küünlakanalile ligi pääseda. Vot seal on enamasti siis uuematel ratastel kasutusel iriidiumküünlad. Kui nüüd vanema ratta omanik tahab mingil põhjusel vahetada tavaküünla iriidiumküünla vastu, siis minu vastus enamasti on see, et ei ole mõtet sinna raha kulutada, sest mitte mingisugust erilist performance'it sealt lisaks ei saa. Iriidiumküünlal on ka üks miinus. Iriidiumküünal kardab igasuguseid nii-öelda defekte, selles mõttes defekte, et kui on näiteks vanem ratas, millel kompressioon ei ole enam väga hea, siis käivitades ja gaasi keerates, kui see küünal märjaks lasta, siis üsna suure tõenäosusega annab see iriidiumküünal otsad mõne märjaks laskmise peale. Nii et iriidiumküünal on ikkagi ette nähtud sinna, kus siis iriidiumküünal on juba tehase poolt nõutud ja originaalis peal. Siin on mul üks kasutatud iriidiumküünal. Tihtipeale mootorrataste, ilmselt nii nagu kõige muu tehnikaga autode juures, on väga raske leida takkajärgi mingite asjade põhjusi. Siin on näiteks küünal, mille isolaator on läinud lõhki. Kas ta on nüüd lõhki läinud siis üleliigsest kuumusest ehk siis liiga suurest kuumusest silindri peas, mehaanilisest löögist või millest iganes. Lisaks on ta hästi õline ja must. Antud küünal on nüüd pärit aparaadi pealt, kus siis kolvirõngad olid läbi ja alt karterist tuli suurel määral õli otse põlemiskambrisse ja siis mäkerdas ära selle küünla ja töötas ta üsna suitsevana. Samas iriidiumküünlad, see on ka siin iriidium, sõidavad läbi 50-80 000 kilomeetrit täiesti vabalt. Mul on ka oma siin kuluosa koolitustel küünlad, mis on pärit aparaadi pealt originaalina ja mille läbisõit on 180 000 ja mitte mingisugust häda neil ei olnud. Sest iriidiumküünla nii-öelda see elektrood on niivõrd peenik, et siin ei olegi mitte midagi kuluda. Ja lähmegi edasi selle kulumise juurde, ehk siis millal küünalt vahetada. Siin on üks 2 elektroodiga täitsa tavaline standardne küünal, enamasti Suzuki ja Kawasaki sportlikumad rattad kasutavad seda küünalt. Ja siin on nüüd näha, et see koht, kus siis elektrood suundub maanduselektroodide poole, on ta justkui nagu peenem. Ehk siis see küünal ongi ära kulunud, kui küünlal on deformatsioon elektroodil, siis on küünal mõttekas vahetada. Ma võtan siia kõrvale ka täpselt sama küünla nii-öelda pakendist, uue ja võrdleme nüüd kõrvuti seda elektroodi. Ühel juhul on siis tegemist sellise täiesti sirge pulgaga, teisel juhul läheb see asi otsast kergelt koonuseks. See näitab siis mehaanilist juba kulumist, mis on otseses vastavuses selle küünla nii-öelda pealoleku ja töö tegemise ajaga. Nüüd järgmine teema küünla juures on küünla värvus. Küünla värvus ja kui nüüd võrrelda siin kas või neid 2 küünalt, siis üks on heledam, teine on tumedam. Mida heledam on küünal, seda lahjem on segu. Küünal peab olema siis kohvipruun. Kui ta on selline karvane, must ja karvane ja tahmane, siis on enamasti
küttesegu liiga rikas või saab ta kuskilt nagu kergelt juba õli lisaks. Ja teeme nüüd veel ühe huvitava võrdluse, mul on siin just eile värskelt, isegi on jäänud veel puhastamata, värskelt maha võetud ühe kahetaktilise, kahesilindrilise mootori silindripea ja nagu siin näha, siis põlemiskamber, küünal ulatub otsapidi siia kenasti välja ja siin on selline, justkui silm puhkab pinda. See silindripea ise on niisugune õhukene, küünalteele ligipääs, võta mis iganes asjaga kinni, kui ei ole küünlavõtit, võid ka kullinokkadega lausa lahti keerata. Et ühesõnaga kahesilindril või tähendab kahetaktilisel ei ole küünaldega majandamisega mitte mingisugust probleemi enamasti. Ja kui me võtame siia võrdluseks uuesti selle neljataktilise silindripea, mis esiteks on juba vähemalt 2-3 korda raskem, siis siit on näha, kui kaugel ja sügaval asub siis see küünal reaalselt neljataktilisel mootoril ja neljataktilisel mootoril on siis seda nii-öelda mudru siin silindri peas kordades rohkem. Siia sisse peab muhtuma klapimajandus, siin on mootoriketi nii-öelda pesa ja küünal, antud juhul siis küünla ava, paistab siit klappide vahelt. Keerame siia korra selle küünla sisse ja vaatame, kuidas see küünal siis neljataktilisel nii-öelda kolvi poole välja paistab. Siia käib see sama X24 EPRU9. Leiame siit sobiva võtme sellele silindri peale. Ja vaatame, kuidas see küünal siia oma pessa siis istub paika. Nagu näha, siis ta tuleb siia kenasti ka keerme nii-öelda lõpuni sisuliselt välja. Ma ei hakka teda kinni pingutama, sellepärast, et ma panin uue küünla, vastasel juhul ma ei saaks seda enam pakendisse tagasi panna, et üks oma millimeetrike tuleb ta siia veel välja. Nii et kui nüüd inimene tuleb motopoodi, autopoodi, kuhu iganes küünlapoodi, astub sisse ja ütleb, et ma tahan saada lihtsalt küünalt, ma ei tea, mis mu mootorratta või sõiduki mark ja mudel on, siis on äärmiselt raske seda küünalt talle pakkuda, sellepärast, et nagu te näete, siis küünalte nii-öelda spetsifikatsiooni on päris palju erinevat. On küünlaid, millel on täpselt sama keere, aga mis on ligi sentimeetri võrra pikem, mis tähendab seda, et kui see keerata siia sisse, siis puutub ta otse vastu kolbi. Nii et küünaldega on selles mõttes asi lihtne. Mark, mudel, aastaarv ja vastavalt sellele saab kataloogist õige küünla. Kui nüüd on mingil põhjusel tarvis mingisugust erilahendust, tuleb meelde mulle üks juhus leti tagant, kus siis tuli inimene leti taha ja ütles, et andke mulle kõige külmem küünal. Kui me vaatame nüüd küünla tähistust, see on üks slaid minu kuluosa koolitusest, siis iga täht ja number näitab seal midagi. Ja küünla temperatuur on üks asi siis, mis näitab seda, kui nii-öelda kuumas või jahedas keskkonnas ta normaalselt töötab. Mida külmem küünal, seda nii-öelda kõvema andmise pill on, ehk siis ringrajal on need numbrid suured, küünal on külm, tema isepuhastumistemperatuur on väga kõrgel temperatuuril, ehk siis ta tahab saada kuuma mootorit, ta külma mootoriga üldse hästi ei töötagi. Ja sellised linnas plödistamise küünlad, kus mootor tegelikult üldse väga palju kuuma ei saa, kuumaks ei lähe, on siis väiksema numbriga. Reeglina siis Tensol 22 või 24 tähistusega. Nii et küünla temperatuur antakse ka tegelikult konkreetsele mootorile vastavalt ja on teatud mootoreid, tuleb mul kohe meelde näiteks Kawasaki ER5 ehk siis 500 kahesilindriline, kus kataloog pakub 3 erinevat küünalt. Pakub 22, 24 ja 27 tähistusega. Ja nende juures on siis vastavalt kirjutatud sulgudesse 22 on city driving, 24 on standard ja 27 on siis maantee ehk siis highway küünal. Mis tähendab siis seda, et kui on sõitmist peamiselt linnas, siis tasub võtta see kuum küünal, kui on maantee otsad,
siis tasub võtta külmküünal ja kui on selline miksitud versioon ehk sõidan siin ja seal, siis loomulikult standard. Üks slaid on mul veel küünlamajanduse kohta, mis siis näitab ära seda, millisel juhul on küünalt vaja vahetada, ehk siis sama jutt, mis ma just nii-öelda ära siin mainisin. Ega mul küünaldest väga palju rohkem meelde ei tulegi. Jah, üks asi nüüd seoses selle pildiga. Ma olen kohanud variante, kus ma olen kataloogi järgi andnud inimesele õige küünla ja ta on tulnud tagasi ja öelnud, et see küünal ei sobi. Ja mis põhjusel? Põhjus on olnud selles mõttes huvitav, et küünal on olnud õige keermega, õige keerme pikkusega, õige võtmega, aga see ülemine osa, kuhu läheb siis piip külge, vot see ei ole sobinud. Ja enamasti on mul see probleem olnud kunagi väga ammu, kui ma müüsin NGK küünlaid, sellepärast et NGK-l see nii-öelda nupp siin üleval otsas on jäigalt kinni, seda ära keerata ei saa. Võrdluseks siis Denso, kui ma selle Denso küünla nii-öelda inimesele müün, siis on inimesel võimalus keerata see kas peale või siit ära vastavalt sellele, millise tüübi piip selle tsikli peal parasjagu on. Nii et võib juhtuda selline olukord, et on kataloogi järgi müüdud õige küünal, aga paraku ei sobi, siis ei tasu olla pahane ka motopoe müüja peale, sellepärast et tema on kõik õigesti teinud, kataloog lihtsalt paraku ei näita seda, et kas sellel küünlal on üleval keere või on üleval selline jämedam nupp seal keerme otsas. Enamasti sellist probleemi ei ole, seda on tulnud minul 12,5–13 aasta jooksul ette 2 korda, nii et see enamasti ei ole mingisuguseks tõrkeks. Minuga järgmise kohtumise korral siis juba järgmine teema. Nägemist!